Buraini ama hingke bot bono toi ma loyani bagai kisa kau bang laika. Mani paijane tongpo. Oh, wain sani sari rok sabun nai thujanai sitra hai. Hamsa katal hingke bo dressing khai goi tabo makeup khai tong. Hello guys, welcome to my YouTube channel. Tabo panda thain tong monai ni. Tabo hingke gorjee natin tilago thanai tabo bisalia gorjee kan rasta. Gorjee bustal nai haipun samaya. Tabo kan ang thaga hingke se samanai. Tanoro nai ni bayasa kan blong. Ke ani buru ingke bo sari na kanti rang ka ta kandi ang nai thu je sari rok tang bona saka sini tipra set rok kandi hinita ta bo ingke bo tipra ne ekdon le nai thu kan no set rong na nai thu ta o wain sani sari rok sabu nai thu janai sitra hai ta bo ingke sang already gari kalsak to gari koita thong saime ya pasta rok tong na ta gari तो सोईटा रहना है तब वो इनके संग Inkhe sang kisa rasta ka bato ka tanai kale bolone gari rok tabo no phaya ko sangke sini de berengke fast special ayo ta salu to bo phainan bro rok phainan kisa lerung kha bro udai pur ko mani paijane tongpo mo painai to inkhe sang masin tongja bong to boi ro sang kisa batok jaga ke tabo parking notun khainai ya parking notun se khainai to parking notun khainai mo ro jaga bosai nai tong yang saya no de parking nutun khai tong ta bono bo diri tong o amono complete ni amo exercise na Tao mani pai to pikana ro sai khana ro nai alla khar te bo laptop so brok pai to pikata ko bung rok te rang bor jana hingke rang le busuro na yang sami do haikuna rang na hin lekhna ka bo hingke sang phai supai jak boni parago natin paran bo hingke natin tilago to bo hingke sang already phai supai jak ta hingke sang yang thang nai champau ora gari matan khatang hingke gari khane yang ta hingke thang nai thang hingke sabuni panda ya na rana phunong nai do ani youtube me para khena de Kaham ta lok khang ke no Muima khana tangai kau banglai buraini ama hingke bo bono toi ma loyani bagai kisa kau bang laika to yani selarong ni ama hingke tanggele no daktari phaya tilunani musoka hingke asono kol khaimani kol se khaya yani selarong ni ama sagota kol khaijaku buraini ama no te kol se khaile aso sung thapro bo baji jak tinta rok baji khana ta obo thapro sung yani duita rok rao no raha to yang ektra rok kasu kata amane bai kise kau banglai tong leka tapre buidok sa kokta banglai de ongkhano thapro tilui thamani hinsao buraini mani buraini amano ta asun tabo hamjo katal hingke bo dressing khai goi tabo makeup khai tong jeng thapro le kunu phana khai dia je nogo je chumjanai ongbai tongjang te hingke tabo mami ro bini buraini amaro dersum de hinsa kata tabo makeup khai tong tenane sakla nai de bahaya asi tongja
जों tabo hingke maisa nai tongo to bini maisa nai tongo hingke yang boi nai di angla asu gaham nangje tini panda ko derbumani panda aima derbumani kelai aima tango panda tam jati ha garo jati ko mo garo bujhe garo jati po mo aipa derbuma jati kele kahamu kamata mo garo jati rok asu kahamya to maisa kana nai dong di tabo hingke जों mai tai saga hingke phaika bini romo phaika hingke oro जों bono saka जों thangnai ni nogo alde bosaka thadi hini tuna di bahai nai thoka जों je phai pro change khaimani bahai nang jaka sade ani basuibo bo maisa kai nai di ok bahai nai di tem za to ani buribo sem no tini moile asa kharap koroi haibono moi rok kaham no mane ang tini kaham nangjide ta mane garo jati phuborok haibono ang kaham nangjide tini asa panda tini first time garo jatiyo panda o phaiba asa kaham nangjaya boke darane besla suto krawi nai bo bini bawo phaya kota bono amne ba ekbo suto kramni musugo hai de to asana bye bye to na channel lot tata